nilalagay kami ng collar. Ito yung rigger ng tower crane. Ayan yung foreman. Rigger bay. Say hi. Akrama. Akrama. Rasi. Rasi bane. Jalan. Just lang baba yung ano chin block. Tumatama do sa ano. Tatalo sila dahil lang sa yung ano ganito jack. Platform jack isa lang tatanggalin, ang daming connection ng sino-sino. Tatalo sila din, nagkakasundo, parpares naman sila nagsasalita. Salita. ये वाला जो है ना ये मुझे लगता है कोई नहीं ये वाला जो है ना ये वाला जो है ना ये ये ना ये ये ना
Problem. This one, if I upload in the YouTube, your family you can see. Hi, family. To your family, hi. Bolo, Bolo family, hi. Kaisa hai? Bata tumhara family ke liye bhej raha hu. Bol de. Yeah. Family nahi hai? Hai. Oh. Kya hua? Hi nahi hai? Bolna kya mushkil hai? Trolley under. Sport ini kalau nak berkorban, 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 kalau
Jalan Akrama Samim Selari kami. Insyaallah, insyaallah. पीछे और
हल्का टायर भी कर थोड़ा टायर कर बस टैक्सी थोड़ा डाउन स्टॉप हल्का टाइट कर थोड़ा और उठा ताजा बस स्टॉप नहीं बाहर पोस्टर खड़ा है ना उधर जा ओ रोड पे पड़ा है मैं इधर से भी देख रहा है ओ देखो रोड पे खड़ा है ओ काजुर है ना काजुर वो दुखाजुर के साथ उधर जा लाफी तरफ किधर है उधर से घूम जा ऐसा लतीफ करो में ना उसका आगे आ जा देख लो नंदलाल गाड़ी देख लो डाम थोड़ा हल्का डाम दिया डाम थोड़ा
Saya hal baik, kita selalu bertanya.